Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, se yie Liuz Zanv tov zorqv yie Jauv-Zei Guoqv mienh muoz-doic, Zong Guoqv mienh muoz-doic, Meiv Guoqv mienh muoz-doic, Taiv Guoqv mienh muoz-doic, se dauh dauh maiv gunv benx mbuo Iu-Mienh fai haaix nyungc fingx yaac zeiz, caan-zeiv mienh muoz-doic yaac zeiz orqc. Se a'hneiv haih zipv meih mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv oc. Orqc, mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haic nyei dongh wuov heuc daaih jiu tong. Naaiv maaih deix mv hiuv gorngv, Liuz Zanv naaiv gorngv waac naaiv ninh yiem haaix orqc, yiem haaix bung ndau orqc naaiv orqc. Naaiv deix caamx yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih deix guoqv naaiv mbuo mborqv jaax naaiv mbuo nyei baeqc fingx biaux cuotv naaiv mbuo nyei guoqv, oix zuqc jiex koiv orqc. Nor maaih ziex dauh nyei daic yiem wuov ndaamv-jauv, maaih deix ninh mbuo zuqc yangh jauv benx hieh hlaax i hlaax nyieqc nor. Nor zoux bun yie jangx zuqc zinh ndaangc mv baac mbuo Iu-Mienh yaac hnangv naaic. Weic naaiv maaih ziex dauh mingh yiem wuov Meiv Guoqv, maaih deix yiem Faa^lang, maaih deix yiem Taiv deic, weic zuqc wuov maaih mborqv jaax nyei jauv daaih. Mbuo bun nzaanx doic mv baac mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic ih hnoi mbuo aengx haih duqv daaih jiu tong yiem naaiv orqc. Orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei orqc, maaih ziex dauh nyei biaux deic-bung, maaih deix mingh taux Meiv Guoqv liuz, lorz duqv buatc Ziouv, sienx Ziouv nor, mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Yiem Jauv-Zei Guoqv maaih ziex dauh orqc, mv duqv biaux deic-bung, mv baac mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx bieqc mingh taux wuov mienh muoz-doic meih mbuo yaac maaih ziex dauh nyei a'hneiv zipv sienx Ziouv Tin-Hungh daaih. Mbuo ziex nzunc mbuo haiz ninh mbuo nyei zingh ginx waac gorngv ninh mbuo sienx liuz Ziouv ninh mbuo maaih baengh orn. Zeiz nyei orqc, mbuo yaac haiz nyei ninh mbuo sienx liuz Ziouv ninh mbuo zuqc hoic, ninh mbuo zuqc bieqc loh. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv wuov za'gengh maaih baengh orn, ninh mbuo nyei maengc yaac za'gengh tiuv mi'aqv. Duqv muangx dauh Jauv-Zei mienh muoz-doic nyei zingh ginx orqc, ninh gorngv ninh sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, ninh mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maaih mienh mingh gox wuov janx-baeng liuz, janx-baeng daaih naaic ninh orqc gorngv, Yie haiz gorngv ih zanc meih nyei maengc tiuv mi'aqv. Ninh dau gorngv, Aeqv. Nor wuov dauh gorngv, Meih duqv buangh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu? Nor wuov dauh gorngv, Aeqv. Nor janx-baeng ziouc hnangv haaix nor, janx-baeng ziouc tiux biaux ninh gorngv, O, wuov dauh mienh naaiv gengh nyei gamh nziex haic ninh duqv buangh Ziouv Yesu. Orqc, mienh muoz-doic, sienx Ziouv Yesu nyei a'leiz se mbuo nyei maengc za'gengh tiuv, ganh dauh haih mangc duqv buatc. Ih hnoi mbuo daaih mangc laanh mienh dongh wuov zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx Ziouv wuov, ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Ninh sienx liuz Ziouv, ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Orqc, naaiv yiem Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20. Tov mbuo zorqv mbuo Ging-Sou daaih lomh nzoih koi daaih dangh mbuo lomh nzoih doqc orqc. Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20. Dongh wuov zuov mienh muoz-doic koi Ging-Sou naaiv bun mbuo muangx naaiv Taiv deic mienh muoz-doic gorngv waac daaih jiu tong caux mbuo oc. Iu-Mienh bun nqoi weic zuqc laaix Ziouv dingc faatv lunc, dongh mbuo ziouc biaux jienv mingh, yiem liaauc gingh biaux jiex Taiv-Guoqv. Biaux jienv cuotv daaih zuqc diex ngorc maaih deix guangc maengc, jaa-dingh jaa-dorngh guangc waangc, gengh zeiz nzauh kouv gau. Maiv maaih tin-ziux mbuo cingx daaih gorqv-nzaanx ziouc dingc, bun nqoi dongh naanc fai bung, mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem nzaanx. Fingx mbuo Iu-Mienh yiem haaix ndau mbuo zuqc hnamv doic, lomh nzoih doh naanc cuotv daaih, haiz maiv benx guangc nqoi. Yie dongh wuov zinh ndaangc yie mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh naaic, yie maengc kouv nyei lorqc. Liuz yiem yie haiz wuov kaeqv jien njiec mbuo daaih dorh Tin-Hungh nyei fienx daaih douc taux bun yie mbuo duqv haiz liuz, yie duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih, yie duqv baengh orn nyei. Daaih mv douc wuov douc ninh yie maaih ziex nyungc lorqc, yie maaih zoux waaic nyei jauv. Zinh ndaangc naaic yie yiem naaiv naaic yie maaih zoux waaic yiem wuov hopv diuv lo haaix, buov in-mbiaatc lo haaix, zoux ziex nyungc. Ih zanc naaiv yie sienx Tin-Hungh daaih yie leih mv deix jauv go deix, yie haiz kuh yiem camv haic. Laengz zingh Tin-Hungh gorngv wuov Tin-Hungh bun yie maaih ziangh hoc daaih aengx duqv caux mienh muoz-doic duqv buangh doic lo haaix, liuz mbuo yaac caux ninh mbuo jiu tong, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv haaix nor, mbuo yaac gengh duqv laengz zingh haic gorngv wuov mbuo yaac gengh ei jienv Tin-Hungh nyei gorngv wuov Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac yaac gengh ei jienv zoux jienv daaih. Ih zanc mbuo yaac haiz gengh maaih baengh orn nyei yiem Ziouv nza'hmien. Laengz zingh mbuo naaiv. Zinh ndaangc yie gaax, maiv maaih Tin-Hungh yiem nyouh, ndorm muonz mingh faaux njang-laangc, mingh lorz ziouc waaic hoic ganh. Ih zanc yie maaih Yesu, dongh yiem ziex jienv yie mingh, butv-baengc yaac maaih ninh goux, nzauh goux yaac maaih ninh hnangv. Naaiv se gengh nyei laengz zingh haic naaiv gorx. Naaiv ninh duqv gorngv taux orqc, zinh ndaangc ninh mv sienx Ziouv, ninh zoux ziex nyungc waaic nyei jauv, hopv diuv lo haaix, mv baac ih zanc naaiv ninh guangc mi'aqv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo duqv haiz ziex dauh mienh muoz-doic nyei zingh ginx hnangv naaiv gorngv fai mbuo yaac benx yietc dauh hnangv naaic. Gorngv mbuo mv gaengh gorngv zingh ginx nor, tov mbuo korngv daaih orqc. Nor mbuo maiv daan gorngv haiz mienh muoz-doic gorngv hnangv. Naaiv yiem Ging-Sou yaac maaih camv nyei zoux zorng-zengx bun mbuo buatc. Gorngv zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv ninh mbuo hnangv haaix nor, mv baac ih zanc ninh mbuo sienx liuz Ziouv ninh mbuo hnangv haaix nor. Hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv aqv, mv baac gorngv mbuo nyei maengc maiv tiuv maiv goiv yienx, zinh ndaangc hopv diuv, ih zanc yaac hopv diuv nor, yie duqv haiz mienh gorngv maaih dauh gorx nor ninh sienx Ziouv mv baac ninh mingh hopv diuv, mv baac maaih deix nor ninh ganh maaiz diuv yiem wuov biauv daaih cingv mienh daaih caux ninh hopv. Zinh ndaangc gorngv waac-maux, ih zanc yaac corc gorngv waac-maux nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv mbuo hnangv naaiv. Zinh ndaangc gorngv mv gaengh sienx Ziouv yaac mv maaih baengh orn, ih zanc gorngv sienx liuz Ziouv yaac mv maaih baengh orn. Se gorngv mbuo haiz hnangv nor nor, mbuo zuqc hnamv longx-longx nyei hnamv mangc gaax mbuo za'gengh maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nyei fai. Nor naaiv aqv nor mbuo lomh nzoih daaih mangc Ging-Sou orqc, Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20. Ih zanc nyei maengc maiv zuqc longx, yie tov mbuo dauh, yie zuangx jiu-baang, oix zuqc hnamv longx mbuo nyei ziangh maengc, za'gengh jaaix haic. Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20. Yesu caux ninh nyei sai-gorx jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn taux Ke^laa^saa Deic. Yesu cuotv nzangv wuov zanc, maaih laanh mienh yiem wuov zouv-gemh cuotv daaih buangh zuqc ninh. Naaiv laanh mienh maaih hieh guaiv mienv yiem ninh nyei sin. Ziex nzunc mienh longc hlieqv-limh ndoh jienv buoz, hlieqv-kou kou jienv zaux, mv baac maiv maaih haaix dauh ndoh duqv jienv. Limh ninh cutv dangx nzengc, hlieqv-kou yaac wuotv nauv nzengc, maiv maaih haaix dauh maaih qaqv gaux borngz duqv hingh ninh. Ninh yiem wuov zouv-gemh yaac yiem wuov mbong. Lungh hnoi lungh muonz heuc jienv jiex naaiv jiex wuov, yaac zorqv la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin. Wuov laanh mienh corc yiem go nyei. Ninh buatc Yesu ziouc tiux jienv mingh taux Yesu nyei nza'hmien gueic njiec baaix. Ninh njiec qaqv heuc qiex mbui nyei, Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Meih daaih yie naaiv zoux haaix nyungc? Yie ziangv jienv Tin-Hungh tov meih maiv dungx zeix yie. Ninh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Yesu mbuox liuz ninh, Hieh guaiv mienv aah! Cuotv naaiv laanh mienh daaih maah! Yesu ziouc naaic ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Yie nyei mbuox heuc Guanh, weic zuqc yie mbuo maaih camv haic. Ninh yaac tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo cuotv naaiv norm deic-jaaix. Maaih hieh domh guanh dungz yiem wuov jiex mbaiv lorz nyanc. Mienv ziouc tov Yesu, Bun yie mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz maah! Yesu ziouc nqoi nzuih ninh mbuo. Hieh gueiv mienv ziouc cuotv wuov laanh mienh, aengx bieqc dungz mi'aqv. Wuov guanh dungz leih maiv go 2000 dauh ziouc tiux njiec kamx, ndortv koiv-dorn, daic nzengc mi'aqv. Yungz dungz nyei mienh ziouc biaux mi'aqv. Mingh zunh naaiv deix sic mbuox zingh gu'nyuoz caux zingh ga'nyiec nyei fiuv-laangc nyei mienh muangx. Mienh ziouc cuotv mingh mangc gaax maaih haaix nyungc sic cuotv. Mingh taux Yesu wuov, ninh mbuo buatc zinh ndaangc zuqc guanh mienv muoqv wuov laanh mienh zuqv jienv lui-houx zueiz jienv wuov, benx mienh longx mienh aqv. Ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Buatc naaiv deix sic cuotv nyei mienh gorngv mbuox zinh ndaangc maaih mienv wuov laanh mienh nyei jauv caux dungz nyei sic bun zuangx mienh muangx. Ninh mbuo ziouc tov Yesu cuotv ninh mbuo nyei deic-jaax. Yesu bieqc nzangv wuov zanc, dongh zinh ndaangc maaih mienv yiem sin wuov laanh mienh tov Yesu, Yie tov caux meih mingh oc. Mv baac Yesu maiv laengz nzuih, mbuox ninh, Oix zuqc nzuonx biauv gorngv mbuox meih nyei hmuangv doic, Ziouv hnangv haaix nor tengx, hnangv haaix nor korv-lienh meih. Wuov laanh mienh ziouc mingh aqv. Mingh gormx Toboli Saengv zunh mbuox mienh Yesu hnangv haaix nor tengx ninh, zuangx mienh mba'horngh haic aqv. Mbuo wuov zanc yiem Laauv Deic-Bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh jiex hnyangx. Yungz maiv dauh baac saeng-kuv gengh oix zuqc daaih nzengc. Haaix zanc mbouh cuotv meih mienh, sipv taux haaix yaac maiv baengh orn. Haaix zanc buatc fu'jueiv sin jorm, nzauh heix zouv dorngh, yangh mienh fu'jueiv butv baengc. Haaix zanc ga'zeix buonv gauh hnyouv maiv hnoi duqv henv, yaac dingc yaac zorc zaux nzengc, sipv taux haaix biouv yaac maiv sung. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux camv nyungc nyei, gorngv taux naaiv dauh mienh zuqc hieh guaiv mienv muoqv ninh, yaac maaih Ziouv Yesu, orqc, yaac gorngv taux maaih zuangx mienh, yaac gorngv taux dungz nyei jauv. Nor orqc, ih hnoi nor mbuo lengc jeiv nyei daaih mangc naaiv dauh mienh hnangv, dongh wuov ninh zinh ndaangc ninh mv sienx Ziouv, ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Ih zanc ninh sienx liuz Ziouv, ninh nyei maengc hnangv haaix nor nor orqc. Naaiv orqc, ninh mv gaengh sienx Ziouv wuov ninh yiem haaix? Ging-Sou gorngv ninh yiem wuov zouv-gemh nor. Zouv-gemh naaiv se dongh wuov biopv janx-daic nyei dorngx. Nyei a'leiz se ninh mv maaih maengc. Zeiz nyei ninh maaih sin zaangc nyei, ninh haih mingh mingh daaih daaih nyei orqc, mv baac ninh lingh wuonh mv duqv njoux, ninh mv maaih maengc, ninh mv maaih biauv yiem. Nor, ninh yiem wuov zouv-gemh, ninh hnangv haaix nor? Ninh mv maaih muoz-doic, mv maaih lai-hnaangx nyanc, maiv maaih lui-houx zuqv, weic zuqc ninh maaih haaix dauh gunv jienv. Orqc, Ging-Sou gorngv mengh nyei orqc, gorngv naaiv dauh mienh maaih hieh guaiv mienv yiem ninh nyei sin. Orqc, nor mienh muoz-doic, ninh maiv lamh hnamv, mv maaih haaix dauh oix benx doic caux ninh. Ninh oix zuqc yiem wuov zouv-gemh, weic zuqc mienh yaac gamh nziex haic ninh. Mienh maiv oix buatc ninh orqc, mienh oix yiem leih go go nyei ninh. Nor orqc, mbuo buatc aqv, ninh nyei maengc se gengh nyei ndoqc haic. Ninh maiv daan naaiv hnangv, Ging-Sou gorngv hnangv nor gorngv ziex nzunc nyei se mienh oix dorh wuov hlieqv-limc daaih ndo ninh, oix daaih kou jienv ninh. Mv baac hnangv nor, ninh haih tutv dangx nzengc. Ninh maaih qaqv henv haic nor orqc. Nor mbuo buatc orqc, ninh maaih qaqv zoux naaiv deix jauv, ninh haih tutv duqv limc ndutv liuz ninh haih zoux hoic mienh naaiv aqv. Nor mienh muoz-doic, mbuo mv maaih Ziouv nyei maengc, mbuo maiv haih gunv ganh. Mbuo maiv haih gunv ganh nyei ga'qiex. Mbuo oix hopv diuv, mbuo hopv mbuo gunv maiv duqv. Maaih deix oix ndouv zinh, ndouv gau maiv hnyouv aqv, liemh biauv liemh haaix nyungc maaic nzengc, hmuangv doic maaic nzengc yaac zoux, weic zuqc gunv maiv duqv ganh. Gunv maiv duqv ga'qiex, maaih nzaeng jaax nyei jauv, gunv maiv duqv nzuih baengx, gorngv waac doqc, gorngv waac huv hemx ganh dauh, se orqc, gunv maiv duqv ganh. Naaiv dauh nyei maengc dongh wuov ninh hiuv duqv Ziouv wuov, ninh nyei maengc hnangv naaiv. Liuz aengx hnangv haaix nor, yiem Ging-Sou gorngv se ninh yiem wuov zouv-gemh yaac yiem wuov mbong, lungh hnoi lungh muonz heuc jienv jiex naaiv jiex wuov. Naaiv dauh mienh ninh mv sienx Ziouv Tin-Hungh wuov, ninh mv maaih baengh orn. Naaiv ninh heuc jienv mingh heuc jienv daaih, ninh haiz kouv haic aqv, diev maiv duqv aqv. Ninh nyei maengc hnangv naaiv orqc. Mv baac se gorngv sienx liuz Ziouv nor, mbuo heuc gu'nyungc, mbuo heuc ceng Ziouv, mbuo daux gaux orqc. Mv baac naaiv dauh ninh heuc jienv qiex, haiz kouv haic nyei qiex. Ninh maiv daan heuc hnangv, ninh aengx hnangv haaix nor, ninh zorqv la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin. Naaiv orqc, maaih ziex dauh mienh nyei orqc zoux hoic ganh nyei maengc. Naaiv yiem naaiv orqc, ninh mbuo heuc gorngv zoux doqc zoux hoic ganh. Ninh mbuo longc nzuqc gaatv ninh mbuo ganh. Nor maaih deix gaatv ninh mbuo nyei buoz, maaih naanx buangv nzengc, diev haaix nyungc mv duqv nor, ninh mbuo ziouc zoux hoic ninh mbuo ganh liuz, mun nor ninh mbuo ziouc la'kuqv, mv jangx taux wuov kouv nyei jauv, kouv naanc nyei jauv. Nor maaih deix gaatv gau ganh daic. Nor mbuo buatc naaiv dauh mienh yaac fih hnangv nyei, weic zuqc ninh mv maaih lamh hnamv orqc, ninh zoux hoic ninh. Nor maaih ziex nzunc nyei mbuo zoux hoic mbuo ganh, mv baac mbuo mv hiuv gorngv mbuo zoux hoic mbuo. Dongh wuov mbuo mv maaih Ziouv wuov orqc, mbuo mingh huopv diuv mbuo haiz muonh gau aqv, buov in haiz muonh gau aqv. Mv baac naaiv deix jauv naaic dorh jienv mbuo mingh daic nyei jauv hnangv. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv dauh mienh orqc, ninh mv sienx Ziouv wuov, ninh yaac hnangv naaiv nyei. Dongh naaiv deix jauv ninh zoux cuotv daaih naaiv, maaih dauh gunv jienv ninh bun ninh hnangv nor zoux. A'jang Ging-Sou gorngv weic zuqc ninh maaih mienv yiem jienv ninh nyei sin. Naaic Ziouv Yesu naaic gaax ninh gorngv, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv ninh mbuox heuc Guanh. Nor Ging-Sou gorngv taux guanh naaiv hnangv wuov baeng nor, hiepc guanh, hiepc guanh nyei baeng nor, hiepc guanh baeng maaih juqv cin dauh. Nor mbuo buatc gorngv ninh nyei maengc ndongc haaix kouv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv sienx Ziouv Tin-Hungh maaih mienv gunv jienv mbuo. Maiv daan maaih mienv gunv hnangv, da'nyeic diuv gunv mbuo. Da'faam orqc, nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei gunv jienv mbuo. Da'feix maaih ceng-hlo nyei jauv. Da'hmz maaih nzaeng jaax nyei jauv. Da'luoqc maaih mauv nyaanh nyei jauv. Oc, maaih ziex nyungc nyei hnangv naaiv dauh nor, maaih juqv cin nyungc yiem jienv ninh nyei maengc gengh kouv haic. Naaiv se gengh nyei kouv haic. Maengc dongh wuov mv sienx Ziouv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh se hnangv naaiv orqc. Zinh ndaangc zaangc mienh nyei ziangh hoc yie za'gengh dorng jauv gox haic, gengh maiv maaih njien-youh yietc liuz kouv. Qiemx zuqc sai mienh nyei ziangh hoc lungh duih mbiungc yie oix zuqc mingh, maaih deix mingh taux zuqc guaix jienv tov. Se gorngv yie maiv maaih zinh nyaanh cingx sai mienh yie maiv oix tengx, tengx deix longc sai zinh yie jaaix gau. Ndongc haaix jaaix maiv haih fiungc zoux weic zuqc yie benx mienh nyei nouh, zuqc Saadaan zanc-zanc gunv jienv yie. Hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, naaiv dauh ninh nyei maengc maiv zaih jiex ndaangc orqc, ninh mv gaengh zuqc mienv hoic ninh daic, mv baac ih hnoi ninh duqv buangh Ziouv Yesu. Nor Ziouv Yesu yietv njiec nzangv nor orqc, ninh yiem wuov gemh zoux cuotv daaih ninh ziouc buangh Ziouv Yesu. Ninh buangh liuz Ziouv Yesu nor, ninh nyei maengc ninh hnangv haaix nor, maengc za'gengh nyei goiv yienc. Nor mienh buatc gorngv se zinh ndaangc zuqc wuov mienv muoqv wuov laanh mienh wuov zuqv jienv lui-houx zueiz jienv wuov benx mienh longx mienh. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux goux jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem mienh yiem nyei dorngx, taux taux wuom sienx nyei ndoh heng. Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemv fingx jiex daaih, Ziouv gan yie, yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux goux jienv yie, Ziouv longc biaux biaux caux dangv gauh njaaux yie. Yiem win-wangv nza'hmien Ziouv benx ziangh nyanc hlo, Ziouv longc youh hietv yie m'nqorngv. Weic Ziouv yietc liuz Za'gengh nyei peix fuc haic. Ih zanc ninh maaih biauv, ninh maaih hmuangv doic. Zinh ndaangc ninh zuqc kungx yiem wuov zoh, yiem wuov hmuangx nyei dorngx hnangv. Mv baac ih zanc ninh zueiz jienv wuov aengx zuqv jienv lui-houx. Nor orqc, haih zueiz jienv wuov aqv. Naaiv aqv nor orqc, zueiz jienv wuov nyei a'leiz nor mbuo buatc orqc, ninh haih zueiz njiec. Mv hnangv aengx gorngv taux dongh wuov ninh maaih mienv wuov hoic ninh, ninh mv sienx Ziouv wuov, lungh hnoi lungh muonz zanc ziouc wuov jiex naaiv nauz jienv yiem, heuc jienv yiem, se mv maaih qangx duqv hitv kuonx. Orqc, mv baac ih zanc ninh zueiz njiec ninh duqv hitv kuonx aqv. Orqc, naaiv aqv nor hnangv mbuo duqv hitv kuonx, mbuo zueiz njiec daux gaux doqc Ging-Sou, orqc, maaih njien-youh aqv, sienx liuz Ziouv horpc zuqc hnangv naaiv nor orqc. Ziouv Yesu gorngv jienv yiem Matv^taai Sou 28 wuov gorngv, haaix dauh haiz hnangv yie ga'naaiv hniev haiz kouv haiz gunv daaih yiem naaiv duqv hitv kuonx orqc. Nor naaiv dauh ninh daaih buangh ninh maaih Ziouv Yesu, ih zanc ninh duqv hitv kuonx, ninh duqv zuqv jienv lui-houx. Zinh ndaangc laengh gaengh gaengv nyei, maiv haaix nyungc, se maaih nyei mienv yaac caangv nzengc aqv. Ziex nzunc mbuo haiz mienh muoz-doic gorngv taux zingh ginx orqc, gorngv zinh ndaangc sienx mienv jomc gau weic zuqc dorh jai hnyungv sipv nzengc. Nor naaiv dauh yaac fih hnangv nyei, liemh nyei lui-houx zungv maiv maaih zuqv orqc. Mv baac ih zanc naaiv ninh maaih lui-houx zuqv buang jienv ninh benx dauh mienh longx mienh orqc. Ninh maiv mingh zoux doqc mienh, maiv mingh hoic mienh aqv. Mienh yaac maiv gamh nziex ninh aqv, caux ninh zueiz jienv wuov aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, corc maaih mienh mv oix caux mbuo gorngv waac, mv oix benx doic caux mbuo, weic zuqc aav zanc caux mbuo gorngv waac naaiv, haiz mun hnyouv, haiz mbuo nyei waac hoic ninh mbuo nor, mbuo zuqc goiv hnyouv. Mbuo zuqc hnangv naaiv dauh nor orqc, ninh haih zueiz jienv caux ganh dauh benx doic. Ninh yaac maaih hmuangv doic. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo dauh dauh se benx muoz-doic, benx hmuangv doic, benx siang-hmuangv doic dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo. Ninh maiv daan maaih baengh orn, mv baac ninh hnangv haaix nor, ninh maaih hnyouv oix caux jienv Ziouv mingh orqc. Ziouv mingh haaix, yie yaac oix mingh. Ziouv zoux haaix nyungc, yie yaac oix zoux. Naaiv horpc zuqc benx wuov sienx Ziouv Tin-Hungh mienh nyei maengc orqc. Naaiv Ziouv Yesu cuotv jauv zuqc wuov laangz mienh zunc Ziouv Yesu gorngv, meih mv dungx daaih yiem naaiv yie mbuo laangz gaanv mingh aqv. Ziouv Yesu oix zuqc bieqc nzangv mingh aqv, caux jienv ninh sai-gorx. Naaiv dauh mienh ninh hnangv haaix nor? Ninh gorngv orqc, gorngv, Yie tov caux meih mingh oc. Naaiv ninh ih zanc ninh goiv hnyouv, ninh tiuv aqv. Ninh mv zeiz gorngv mingh zueiz jienv wuov hopv diuv longc ninh nyei ziangh hoc mingh gorngv mienh, mingh mborqv jaax yiem wuov laangz zaangc, mingh ndouv sin lorz haaix, mingh hienx mienh nyei auv. Mv baac ih zanc orqc, ninh gorngv mbuox Ziouv, ninh tov caux Ziouv mingh. Naaiv orqc, mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, oix yiem nitv fatv caux Ziouv, oix guangc nzengc orqv nyei jauv, loz nyei jauv, waaic nyei jauv wuov oix guangc nzengc, mv baac oix zoux nyei siang nyei jauv, zoux nyei bun Ziouv a'hneiv ninh wuov. Nor Ziouv Yesu hnangv haaix nor mbuox ninh? Orqc, Ziouv Yesu gorngv, O, longx haic, meih oix gan yie yaac caux jienv yie mbuo mingh aqv nor. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv baac Yesu maiv laengz nzuih mbuox ninh, Oix zuqc nzuonx biauv gorngv mbuox meih nyei hmuangv doic, Ziouv hnangv haaix nor tengx, hnangv haaix nor korv-lienh meih. Naaiv wuov laanh mienh ziouc butv qiex bun Ziouv yaac fai gorngv, Yie oix gan meih, meih mv longc yie. Ziouc butv qiex hnangv mienh orqc, butv qiex Ziouv maiv bieqc jiu-baang aqv, cuotv jiu-baang aqv. Yie zungv zoux longx nyei jauv mv baac mv maaih dauh buatc ninh hnangv nor nyei fai? Se maiv zeiz orqc. Ninh muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih maaih ziex nyungc nyei longx haic mbuo oix zoux, mv baac zien-zien nor mbuo zuqc naaic orqc. Hnangv naaiv dauh nor, daux gaux caux Ziouv gorngv, Ziouv aac, meih bun yie zoux haaix nyungc? Nor maaih deix Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo zoux nyei dongh wuov mbuo mv oix nyei, mv baac mbuo oix zuqc muangx waac. Nor naaiv dauh ninh muangx waac, Ziouv mbuox ninh gorngv, Meih zuqc mingh mbuox. Mbuox gorngv haaix nyungc? Mingh mbuox ninh nyei hmuangv doic gorngv se Ziouv Yesu hnangv haaix nor tengx, Ziouv Yesu hnangv haaix nor korv-lienh ninh. Naaiv mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh oix meih oix yie mbuox mienh muoz-doic gorngv Ziouv nyei qaqv hnangv haaix nor tengx mbuo, bungx nqoi mbuo maiv zuqc yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev, maiv zuqc yiem wuov zuiz nyei buoz-ndiev, weic zuqc Ziouv Yesu zoux. Se mv zeiz gorngv weic mbuo maaih qaqv mbuo haih zoux duqv, maiv haaix nyungc haih bungx waac-maux. Orqc, mbuo gorngv kuv fienx se kungx Ziouv Yesu hnangv. Siang-maengc orqc, mbuo yiem nyei se yiem weic Ziouv. Zinh ndaangc mbuo yiem weic mbuo ganh, yiem weic mienv, mienv heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux, se zoux waaic nyei jauv zoux, zoux hoic mbuo zoux. Se ih zanc orqc, mbuo benx siang-mienh, mbuo sienx Ziouv, Mbuo oix zuqc hnangv naaiv orqc zoux eix Ziouv nyei eix, muangx Ziouv nyei waac hnangv. Orqc nor, gorngv mbuox hnangv naaiv nor, ganh dauh haih mangc diuv buatc nor, Ging-Sou gorngv zuangx mienh mbuoqc horngh haic aqv. Mienh mangc mbuo nyei maengc liuz mbuoqc horngh haic. Ih hnoi mbuo maaih maengc tiuv. Orqc zinh ndaangc mbuo kungx hemx mienh, mv baac ih zanc mbuo gorngv laengz zingh fai mbuo gorngv ceng Ziouv Tin-Hungh fai gorngv longx nyei waac mbuo hnangv naaiv nyei fai? Orqc mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux sienx Ziouv haaix dauh yaac haih gorngv orqc, mbuo za'gengh maaih siang-maengc, za'gengh maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Naaiv orqc mbuo mv haih gorngv-baeqc duqv. Se gorngv mbuo maaih nor, mbuo nyei maengc za'gengh nyei tiuv, ganh dauh yaac buatc mbuo nyei maengc ganh nyungc orqc. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie nyei ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daic jaaix daic dungx daaih ziec bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sun, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zuqc nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doix zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv. Weic naaiv orqc mienh muoz-doic, mbuo ih hnoi bun mbuo za'gengh nyei zaah mangc gaax mbuo ganh gorngv, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo nyei maengc za'gengh nyei duqv goiv yienc nyei fai? Mbuo sienx Ziouv se mbuo benx wuov siang-zeix cuotv daaih nyei mienh. Naaiv aqv nor se nyei Ziouv bun mbuo siang-hnyouv oix mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorx duqv gorngv taux orqc. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv laengz zingh, mv baac ih zanc mbuo benx dauh dongh wuov laengz zingh nyei mienh mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei maengc tiuv mi'aqv. Nor mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh orqc, meih nyei maengc za'gengh nyei buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor tengx gorngv daaih orqc, bun ganh dauh mienh muoz-doic duqv haiz caux jienv. Orqc mienh muoz-doic, da'nyeic nzunc mbuo aengx lomh nzoih nyei daaih mangc naaiv yiemc Ging-Sou nor, lengc jeiv nyei mbuo gorngv taux hieh guaiv mienv. Orqc mbuo sienx mienv, mbuo sipv mienv, maaih ziex dauh mienh muoz-doic corc sipv mienv sienx mienv, mbuo hiuv duqv nyei fai ninh se benx haaix dauh? Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh orqc za'gengh nyei bun Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv, bun Ziouv benx mbuo nyei Ziouv dorh mbuo nyei maengc oc. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doix zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc